Yang saya muliakan Tuan Imam Balai Ibadat Mata-Mata, ayahanda dan bunda, sahabat-sahabat sekalian, hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah kurniakan kita ni termasuk di golongan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kita ni dapat berhimpun bersempena dengan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tajuk kita ni malam ini menghayati sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soalannya, kenapa perlu menghayati sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawapannya, walaqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Adapun pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu satu contoh yang baik, satu tauladan yang baik. Jawapannya lagi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Adapun padamu wahai Muhammad, kata Rasulullah, ada akhlak yang sangat mulia. Kita ni pun berakhlak mulia. Persoalannya, apa yang membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sampai begitu mulia? Kita ni ramai yang berakhlak mulia, sehingga kan kita ni, kerajaan kita ni, Sultan kita ni, ke bawah dulu yang maha mulia, Sultan yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam, kita ni nampak Masya Allah macam mana akhlaknya, dermawannya. Itu pun kata Allah Subhanahu wa taala, lihat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padanya ada akhlak yang agung. Kita ni kan cuba kupas. Ni kita ni membicarakan tema Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, akhlak, menghayati sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menghayati perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benarkah pada diri Rasulullah itu ada akhlak yang agung sampai ketanya ini kata Allah, ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Benarkah? Ketanya kan jawab di dalam ketanya punya kuliah hari ini. Kata Syekh Sa'id Hawa dalam kitabnya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mencakup segala posisi hidup semua rasul-rasul sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang rasul. Umat-umat rasul-rasul terdahulu pun seorang rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang suami, tapi rasul-rasul dahulu indah kesemuanya suami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang ayah, tapi indah semua rasul-rasul dahulu adalah ayah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemimpin negara, tapi rasul-rasul terdahulu indah semuanya pemimpin negara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang panglima, turun ke perang. Ia sudah raja, tapi ia juga panglima, turun juga ke medan perang. Tapi rasul-rasul terdahulu indah semuanya panglima perang. Pasal itu kata Syekh Sa'id Hawa, katanya sungguh mengherankan. Sungguh mengherankan. Pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencakup semua sisi hidup. Ahli ibadah, ia yang hebat. Suami, ia yang hebat. Ia juga suami, ia juga pemimpin negara, ia juga panglima. Semua ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat itu, bukan setakat kemuliaan sahaja, tapi kita ni melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh contoh kepada semua perkara yang memerlukan kesabaran.
Kita ni bercakap tadi tentang kemuliaan seorang ayah, seorang pemimpin negara, seorang panglima, itu mulia. Tapi dalam ada keadaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kehebatan kesabarannya paling hebat. Pernah diusir daripada kampung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu bila? Waktu kaum Taif. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah merasakan kesedihan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pernah merasakan kesedihan ketika anaknya Ibrahim alaihi salam meninggal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pernah istrinya meninggal, Sayyidatuna Khadijah. Sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lapar berhari-hari pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah. Pasal itu katanya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, semua yang ada padanya semuanya jadi contoh. Kemuliaannya katanya ikutkan, dan kesabarannya waktu ia susah pun katanya ikutkan. Ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasal itu kata Syekh Said Hawani katanya, seandainya dihimpunkan semua akhlak-akhlak mulia daripada seluruh manusia, bahkan di sepanjang sejarah manusia, semua akhlak-akhlak mulia kata dihimpunkan, niscaya akan didapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling teratas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling teratas. Kita ni melihat bagaimana kesabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 13 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di kota suci Mekah. 13 tahun. Bukan waktu sekejap. Kadang-kadang pendakwah ini, saya sendiri, macam-macam ia punya ujian. Oh, macam ni, ada yang indah mau ani, ada yang indah mau ani. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan saja itu, syukur ni pendakwah kena sediakan meja dengan kursi, kena sediakan air. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kesabarannya dulu dilemparkan najis pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dicaci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dimaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan ianya saja, semua orang-orang kesayangannya, anaknya dicaci, bininya dicaci, sahabatnya dicaci, semua pengikut-pengikutnya dicaci. Kalau hamba punya pegangan, apa saja kan kau buat arahku buat, tapi jangan arah anakku. Tapi Rasulullah indah, anaknya pun dicaci maki, sabar 13 tahun. Itu kesabaran dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sabar di dalam dakwah. Macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabar di dalam peperangan. Kata diriwayatkan oleh Imam Muslim, kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika perang Uhud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya berperang di sisi Rasulullah bersama 7 orang daripada kaum Ansar, 7 sahabat daripada kaum Ansar dan 2 sahabat daripada kaum Quraisy. Campur Rasulullah 10 orang. 7 kaum Ansar, 2 daripada kaum Quraisy, campur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 orang. Pernah mendengar cerita ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarahkan supaya sahabat yang memanah daripada bukit jangan turun. Tapi diorang turun juga. Waktu itu tak kucar-kacir tentera Islam. Kerana diorang turun. Apabila sudah kucar-kacir tentera Islam yang bersama-sama Rasulullah tadi, tunai yang hanya 10 orang. Di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 orang.
tiba-tiba datang kaum Quraisy, tentera kaum Quraisy ini datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu mengambil batu lalu dilemparkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga berdarah hidung dan dagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pecah muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tatkala itu disebarkan kepada tentera-tentera Islam, Muhammad sudah mati, Muhammad sudah mati. Walhal Rasulullah masih hidup. Apabila tentera Islam sudah mendengar Muhammad sudah mati, Muhammad sudah mati, lari kaum muslimin, berpecah. Ada yang masuk ke kota suci Madinah, ada yang lari ke gunung-gunung. Semua meninggalkan perang. Yang tinggal hanya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya berpecah. Yang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 orang daripada 3,000 kaum musyrikin Mekah. Pikirkan akal kompom serinda. 10 yang ada 3,000. Kalau kata ni sudah give up. Tapi indah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sudah terjatuh dengan pecah muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus melawan, bermati-matian menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dibaginya panah kepada Sayyidina Abu Talhah Al-Ansari. Wahai Abu Talhah, panah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus memimpin tentera. Masa itu Sayyidina Abu Talhah Ansari merupakan seorang juru panah, hebat memanah. Berpanah mati-matian berperang. 10 dengan 3,000 orang. Sampai-sampai kaum musyrikin sudah tidak sanggup lagi melawan. Hilang di hati diorang untuk menang. Walhal 3,000. Tapi melihat atas pimpinan, kehebatan pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diorang tinggalkan Rasulullah. Kata ni tanya kesabaran apa macam mana ni? Kesabaran yang macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus sabar, yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala. Terus sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai tentera kaum musyrikin berundur. Sabar di dalam peperangan. Macam mana sabar di dalam kepapaan? Dikatakan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah suatu ketika Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra memberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepotong roti. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menanya, "Apa ni?" Dijawab Sayyidatuna Fatimah, "Ini adalah potongan roti. Bukan fully roti, potongan roti daripada roti Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ini adalah potongan roti daripada Sayyidina Ali. Hati aku indah tenang melihat engkau kalau aku ingin memberikan roti ini," kata Sayyidatuna Fatimah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Ketahuilah wahai anakku, ini adalah makanan pertama ayahmu sejak 3 hari. 3 hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini makan. Makan pun yang ada sepotong roti. Itu pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabar. Indah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta-minta. Sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pernah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang duduk. Ia tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Wahai Rasulullah, kenapa sembahyang duduk? Wahai Abu Hurairah, aku sembahyang duduk kerana menderita kelaparan. Lapar, menderita, terus sembahyang duduk. Menderita kelaparan. Melihat jawapan Rasulullah, Abu Hurairah menangis. Sampai Rasulullah SAW menenangkan hatinya. Apa kata Rasulullah? Janganlah menangis wahai Abu Hurairah, kerana kelaparan di dunia itu akan menegahmu di akhirat daripada banyak karena soal. Ketanya-tanya, ni di dalam kesabaran ini, adakah yang menyaingi Rasulullah SAW? Bab kesabaran saja, adakah yang lebih hebat daripada Rasulullah SAW? Dalam sejarah perang itu 10 yang hanya bersama Rasulullah lawan 3,000, rasa-rasa tidak ada dalam sejarah. Itu dalam bab kesabaran Rasulullah SAW. Benar kata Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh wahai Muhammad, pada dirimu itu suatu akhlak yang agung, yang mulia. Macam itu. Kita ni lihat lagi dari sudut lain. Macam mana dengan kasih sayang Rasulullah SAW. Kita ni biasanya kalau sudah panglima tentera, biasanya kasar. Biasanya, bukan pulang semestinya, biasanya kasar. Kadang-kadang ia merekrut di tempatnya kerja, balik ke rumah dibuatnya anak-anaknya macam merekrut juga. Biasanya. Tetapi indah pada Rasulullah SAW. Atasan dengan bawahan sama saja kata Rasulullah. Pernah suatu ketika Rasulullah SAW berjalan sama tentera muslimin hendak menuju ke tempat perang. Apabila sudah berjalan begitu lama, berhenti seketika beristirahat. Kata Rasulullah SAW, waktu berehat itu aku cadangkan ketani memasak kambing. Sahabat pun menyaut seorang, wahai Rasulullah, aku yang akan menyembelih kambing. Seorang sahabat lagi menyaut, kalau macam itu wahai Rasulullah, aku yang akan melapah kulit kambing. Seorang lagi menyaut, kalau macam itu aku yang memasak kambing. Ada lagi menyaut, kalau macam itu aku yang mencari kayu bakar. Dilihat yang last ini siapa yang bercakap? Rupanya Rasulullah SAW yang bercakap, aku yang mencari kayu bakar. Ya Rasulullah SAW raja, Rasulullah SAW seorang panglima. Sahabat tidak sanggup, jangan Rasulullah, biar kami saja. Kalau kata ni, ya Allah, macam itu hebatnya Rasulullah SAW. Biar aku yang mencari kayu bakar, kata Rasulullah. Lalu kata Rasulullah SAW, apa katanya? Kata Rasulullah SAW, tidak ada beza antara aku dengan kalian, sama saja. Tidak ada beza antara orang atasan dengan bawahan, sama-sama mencari membuat kerajaan. Itu kasih sayang Rasulullah SAW. Ambil lagi sudut lain, macam mana kasih sayang Rasulullah SAW. Pernah suatu ketika seorang wanita membawakan daging kambing juga. Tadi kambing juga. Benar tak Rasulullah SAW minat kambing. Jadi siapa yang minat kambing itu adalah termasuk sunnah Rasulullah.
Alhamdulillah. Lepas ini ada kambing kan? Di antaranya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suatu kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang wanita memberikan kepada Rasulullah kambing. Lalu kambing itu pun dicicipi. Apa dicicipi ini? Diambil sedikit kambing itu dimakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terasa seolah-olah ada racun pada kambing itu. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh panggil sahabat, panggil balik bini-bini itu, kata Rasulullah. Sudah apabila dipanggil, ditanya oleh Rasulullah, kenapa kau membuat macam ni? Apa yang engkau inginkan? Terus dijawab oleh bini-bini itu, aku ingin membunuhmu wahai Rasulullah. Di depan Rasulullah, di depan sahabat-sahabat. Rasulullah menjawab, engkau tidak akan ada, Allah tidak akan membagi kau kuasa untuk membunuh aku. Sahabat apalagi bila sudah mendengar macam itu, wahai Rasulullah, indah kau bunuh saja ia ni. Bini-bini indah kau bunuh saja. Kata Rasulullah, indah. Sudah pun nampak buktinya racun ataupun diakun lagi oleh bini-bini itu, bukannya salah, bukannya kena sabotaj, indah. Aku ingin membunuhmu wahai Rasulullah. Ataupun kata Rasulullah, indah, jangan dibunuh. Adakah akhlak yang macam ni masa ni? Kalau kata ni jangan jauh, kedai runcit saja. Pelabih si aduan ni, aku pulang suruhnya mencari. Aku tu bertanya mana tisu. Tu sananya. Biasanya kata ni monano ndak kena suruh Atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indah bersikap macam itu. Selepas itu kata ni, lihat lagi. Pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila sudah berjalan menuju masjid, bersamanya Sayyidina Anas bin Malik. Menuju ke masjid, tiba-tiba datang orang Arab Badui. Datang ke masjid, datang orang Arab ini. Masa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai baju yang agak kasar. Diambilnya hujung jubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditariknya jubah Rasulullah sampai berbekas disebabkan kasarnya Rasulullah, kasarnya baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sudah tertarik, terlepas daripada badannya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat tingkah lakunya. Ni yang menarik ani berkata, wahai Nabi Allah, wahai Muhammad, dia cakapnya. Wahai Muhammad, berikan harta Allah ani kepadaku, katanya. Sudah pun kasar. Cuba tak bercakap bisai-bisai. Ani indah terus tarik, terus minta macam itu. Rasulullah macam mana tindakannya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya senyum dan ia berkata pada sahabat, suruh dia ambil saja jubah itu. Macam itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasih sayang Allah. Pada musuh Rasulullah kasih. Pada tentera Islam bersama sahabat Rasulullah kasih. Pada yang mencuri pun, walhal ia hanya meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya kasar caranya meminta itu. Walaupun macam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indah menghukum ia. Soalannya, adakah masih lagi ketani akhlak yang macam ni waktu ini? Kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layak dan betullah kata Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh wahai Muhammad, engkau merupakan di dalam dirimu suatu akhlak yang agung. Betul, mana ada yang menandingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi contoh kepada kita ni. Sabar sudah,
Yang kedua, kasih sayang Rasulullah. Kalau kepada haiwan, pernah terjadi Rasulullah SAW duduk di atas kainnya tu ada kucing tidur. Melihat kucing tidur, waktu sudah hampir untuk menunaikan solat. Kucing ini masih tidur. Pasal indah mau mengacau kucing yang nyenyak tidur, Rasulullah gunting kainnya. Bila sudah gunting baru ia berjalan. Jadi kucing itu terus nyenyak tidur. Kalau kata ni apa? Kucing ni bertandang gitu. Apa kemarin? Kamah ni. Allah, bersipak tersudah kucing. Rasulullah SAW ia tidur, tu diguntingnya, sanggup menggunting kain sendiri. Riwayat Imam Tirmizi. Sama hewan pun kasih. Pernah suatu ketika ada burung sama anak-anaknya. Ini Rasulullah, sahabat Rasulullah mengambil anak burung itu. Tiba-tiba datang pada burung ni, tidak tahu mama ataupun bapa ke burung, dia cakap burung saja. Datang kepada Rasulullah, mengadu kepada Rasulullah dengan bahasa burung. Lalu apa cakap Rasulullah? Siapa yang mengambil anaknya? Dia cakapnya, kembalikan. Benar tak kata Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus engkau wahai Muhammad melainkan rahmat pada sekian alam. Arah musuh kasih, arah haiwan kasih. Macam mana kata ni indah katakan ia sebagai contoh kepada kata ni? Atu sabar dan kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni melihat lagi macam mana kedermawanan Rasulullah. Tahu apa dermawan? Apa dermawan? Mudah menginfakkan harta. Mudah memberi. Kata Said Hawa, kalau diikutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, kalau ia mau kaya, niscaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang paling terkaya di dunia. Paling terkaya di dunia. Kalau diikutkan, kalau Rasulullah mau. Ambil satu contoh saja. Di dalam peperangan, di dalam mengambil harta rampasan peperangan, Allah telah menetapkan 1/5 daripada harta rampasan itu khusus untuk Rasulullah. Di dalam peperangan Hunain namanya, kita ni ambil satu saja contoh. Perang Hunain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat 1/5 untuk bahagian Rasulullah sahaja, 8,000 kambing, 4,800 unta, 8,000 uqyah perak, ataupun bersamaan 5,920 kilogram perak, dan 1,200 budak tawanan. Itu bahagian Rasulullah. Yang lain tu arah umat Islam. Ini bahagian Rasulullah, 8,000 kambing juga. 8,000 kambing. Kata ni jangan 8,000, 100 saja ataupun 1,000 saja kambing. Tidak payah bekerja lagi Ustaz. Stay saya di sini. Ada orang datang tu orang balik. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 8,000 kambing, 4,800 unta, peraknya 5,920 kilogram, hamba abdinya 1,200. Kalau ketani ada amah 1,200, kompom lagi bergarak-garak, semua kena angkat, akan mandi sana, akan makan sini.
Ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1200. Atu bahagian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru satu peperangan, perang Hunain. Macam mana dengan perang Uhud? Macam mana dengan perang Badar? Macam mana dengan perang Khandaq? Banyak lagi perang. Semua itu ada bahagian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya Rasulullah. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata ni, lihat, makannya tidak cukup 3 hari baru makan sepotong roti. Pakaiannya pakaian kasar. Tempat tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasar. Bantal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibuat daripada kulit, diisi dengan kulit pohon kurma. Tidak ada nyaman, kompom tidak nyaman. Cadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidatuna Hafsah, cadarnya tu dibuat daripada kain yang kasar. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun daripada kain itu, nampak berbakas badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhal kayanya Rasulullah. Hatta wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada satu harta pun ditinggalkan pada keluarga. Tidak ada sesen pun, dulu mana ada sen kan? Tidak ada satu harta pun ditinggalkan untuk keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalannya kemana harta Rasulullah? Semuanya diinfakkan untuk Islam. Hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indah nyaman hati. Rasulullah indah tidur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indah tidur kalau ada arahnya 2 dirham. 2 dirham Rasulullah indah mampu tidur. Takut pasal ada 2 dirham. Apalagi ketani yang bonus masa ni. Infakkanlah ke jalan Islam. Ikuti menghayati sunnah baginda Rasulullah. Mana tiap bangun sunnah, lah abang infakkan ke jalan Islam. Marah. Atu pun kata ni indah mampu. Kata ni indah mampu mengatakan ya Allah. Atu pun kata ni indah mampu membuat. Dermawannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai macam itu pernah lagi suatu ketika sahabat datang membawa satu bungkusan mentimun, satu bungkusan kurma basah dan satu bungkusan mentimun. Rasulullah suka mentimun. Diberikannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini untuk Rasulullah. Kelurusan masa itu ada utusan daripada Habsyah menghadiahkan Rasulullah emas. Rasulullah ambil emas, penuhi satu tangannya. Ni orang yang berakan mentimun sama kurma, diberakan arahnya. Emas macam mana? Seganggam macam mana tuan? Ini macam mana? Macam mana berakannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fil bahasa Melayu ni. Enggak hanya timun sama kurma. Contoh datang ketua kampung membawa kurma Ramadan. Nah, ini tuan ini untuk tuan sama keluarga. Bahan ni tuan ni cincin emas untuk tuan. Indah pingsan ketua kampung. Allah itu pun kata ni indah mampu menyaingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dermawannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada ketua kampung, saya pun ingin juga jadi ketua kampung. Dermawannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ataupun kata ni indah mampu. Walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dermawannya tu kata ni indah mampu, yang kesabarannya pun berlapar pun kata ni indah mampu. Kata ni indah mampu bukannya aku indah mampu tu ustaz jangan tu mengikut Rasulullah, bukan macam itu. Tapi justru atu tak kata ni ikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atu di dalam kedermawanan Rasulullah. Ambil lagi satu sudut. Macam mana tawaduknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah itu seorang raja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang panglima. Pernah suatu ketika namanya Adi bin Hatim, ia akan berjumpa dengan Raja Madinah. Raja Madinah itu Rasulullah. Esok harinya ia pun berjumpa Rasulullah di masjid. Apabila sudah berjumpa, membagi salam pada Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah menjawab salamnya. Rasulullah bertanya, siapa kamu? Namaku adalah Adi bin Hatim. Terus saja Rasulullah SAW bangkit dari duduk, mengajak ia, mempelawa ia, maritah ke rumah. Ini kata Adi bin Hatim ni, ia sendiri mengatakan, sungguhnya ia demi Allah Rasulullah itu membawa aku, mengajak aku ke rumah. Kerana biasanya raja-raja ini dia akan membawa ke rumah, dia akan membawa ke istananya. Ini Rasulullah SAW berlaju ke rumah. Bila sudah ke rumah, on the way, di dalam perjalanan ke rumah, ada seorang tua, wanita tua, jual lamah. Ia datang memberhentikan perjalanan Rasulullah SAW. Bila sudah berhenti, aku pun menunggulah, kata Adi bin Hatim ini. Rasulullah SAW berbincang sama wanita tua itu cukup lama, sehingga Rasulullah SAW menunaikan hajatnya. Kata Adi bin Hatim, demi Allahnya, cakapnya di dalam hatinya, ia ni bukan raja ni, cakapnya. Cakap bukannya raja ni macam mana ni? Walha Rasulullah adalah Raja Madinah. Dan apabila sudah selesai perbincangan dengan orang tua tadi, Rasulullah pun maritahnya ke rumah. Teruslah ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sampai di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ini terus duduk. Diambilnya bantal yang kasar. Bantalnya itu. Diambilnya bantal, diampaikannya di bawah, dipersilakan duduk, dia cakapnya. Rasulullah mempersilakan ia duduk. Kata Adi bin Hatim ini, apa pula aku yang duduk, engkaulah yang duduk di atas bantal. Tapi Rasulullah tidak mau, engkaulah yang duduk. Menjaga hati Rasulullah, ia pun duduk di atas bantal yang kasar. Lalu Rasulullah SAW duduk di atas tanah. Tawaduknya Rasulullah SAW. Walhal ianya adalah Rasulullah, ianya adalah raja, orang yang terhormat. Tapi tawaduknya Rasulullah SAW duduk di atas bantal itu. Ia duduk di atas tanah. Tawaduknya Rasulullah SAW. Tahu tawaduk, merendahkan dirinya Rasulullah SAW sampai macam itu. Benarlah kata Allah Subhanahu wa taala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Benar kata Allah, pada Rasulullah SAW itu suatu contoh yang baik. Suatu contoh. Dan tidak ada yang ada menyaingi Rasulullah SAW di dalam akhlak yang baik. Betullah kata Rasulullah SAW, aku tidak diutus melainkan untuk menyempurnakan akhlak. Apa yang kita ni pelajari malam ini, indah dan nilai harta, indah dan nilai pangkat, indah dan nilai status kita ni ataupun keturunan kita ni, tidak ada nilai. Semuanya sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang membezakan apa? Yang membezakan hanya takwa. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang paling takwa di antara kamu. Itulah Ketani menjawab kenapa Ketani perlu mengikuti sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adalah orang yang terbaik, maka Ketani berharap Ketani pun menjadi umat yang terbaik. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketani lihat macam mana umat salaf dulu memuliakan Rasulullah. Berkata Abdullah bin Amru ibn al-As telah berkata, apa katanya? Sungguhnya tidak ada yang paling aku cintai melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan aku indah mampu, mata pandanganku ini indah mampu melihat Rasulullah. Pandanganku ini indah dapat terpenuhi melihat Rasulullah kerana memuliakan Rasulullah. Sehingga maksudnya di sana tu tunduk. Ya tunduk. Sehingga kalau ditanya arahku macam mana fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tidak dapat menjawab. Tidak dapat menjawab. Sayyidina Anas bin Malik pernah mengatakan bahwasanya aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan sahabat-sahabat daripada kaum Ansar, daripada kaum Muhajirin. Dan di dalam perkumpulan itu terdapat Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar. Maka aku melihat kesemuanya tunduk. Kesemuanya tunduk. Indah melihat Rasulullah, semuanya tunduk memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya dua sahaja yang melihat Rasulullah. Siapa? Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Kata Anas bin Malik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat mereka berdua dan mereka berdua melihat Rasulullah. Dan Rasulullah senyum pada mereka berdua dan mereka berdua senyum kepada Rasulullah. Yang lain semuanya tunduk. Sahabat lain lagi mengatakan, "Ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa haulahu ashabuhu." Aku telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya ada di sekelilingnya. Ka'annama ala ru'usihim at-tayr, seolah-olah di kepala mereka terdapat burung. Semuanya tunduk memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Bahkan ada lagi dinakal banyak. Ini adalah rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tergugur, melainkan para sahabat akan berebut merebutnya. Bahkan air wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun direbut oleh para sahabat. Memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah mudah-mudahan apa yang Ketani perkatakan malam ini mendapat manfaat pada diri saya sendiri dan kepada tuan-tuan sekalian. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Sebelum itu mari Ketani bersama-sama hendaklah Ketani menghormati azan insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.